Saluton, trud isoligio parta tago quar. Mi jus revenas el la parco orienta en Amsterdamo, kie mi gvidis malgrandan classon de kung fuo, char ancora eblas praktiki maximume quar homoi gruppe por sportoi kai batalartoi. Do mi ege gioias per tio, kai la vetero estas grandiosa. Vas vidi. Kai nu, jes, la urbo estas malpli vigla ol kutime, sed en la parco estas multaj homoi, kai je sicura distanzo, kai in un tempo esta splida bush masco e maschetto e olantaue, kai vi povas vidi che nesta smulta i homoi kiu promenas citie, kai kutime esta smulta, cioè mi estas proxime al Java strato. Nu, do, vere temas priparta tru disoligio, do, ne completa. Do, kiel ciam, estu sanai, estu fortai, estu esperplenai, kai mi lasas vin alla medito. Saluton, kai bonvenon al nia dimancia Zamenhof a medito. Hodio mi volas legi con vi el tiron el tractagio essenzo ca est ontezzo, iaro 1900, cae mi electis metaforon de Zamenhof, do ne temas pri facte esperanto. Do, ie pagio 34, Zamenhof parolas pri homo quiu sempre pense vola straire arbaron. Cae li scribas tiel. Al homo, quiu neniam estis en granda arbaro, shainas che nenio estas pli facila oltra iri arbaron de uno fino gis la dua. Quio artifica tie ci estas? Ciu infano, ja, povas tion ci fari. Oni besonas nur eniri, iri ciam rectantauen, cae post quelque da horoi au post quelque da tagoi vi trovos vin en la contraua fino dell'arbaro. Sed, appena uli eniris iom en la profundagion dell'arbaro, li baldao tiel perdas la voion, che li au tute ne povas el rampi el arbaro, au, post longa vagado, li eliras, sed tute ne en tiu loco, quie li eliris, eliri devis. No, citiu metaforo altiris mian attenton por cum mediti cun vi pri la sen conscienzo en fari aferoin sen pripense sen anta o pretigo. Cai yes, calc foie ni preter attentas malfacilagioin cae spertezon, cae shainas al mi che generale la tendenzo hodiaua en la nuna tempo estas preter attenti spertuloin cae spertezon en fari aferoin, char oni pensas che ciu estas farebla sen pretigo. Cae pretigio, facte, ambau flanque. Ciu vi iam ain condutis tiel? Facte mi, yes, en la pasintezzo. Cae quelcfoie sin perdi en arbaro povas nesti tiel gena, char oni povas voli
trovi alian vojon ne antaŭvidebla. Do, mi ne scias, ĉu tio estas tute negativa aŭ pozitiva, tiu konduto, kaj mi volas inviti nin kunmediti pri tio. Mi kore dankas vin pro via atento, kiel ĉiam mi bondeziras al vi feliĉan dimanĉon kaj semajnfinon, reston de la semajnfino kaj kiel ĉiam ĝis morgaŭ kaj antaŭe, senfine.